Juma ni atariki 13 mweri-ini wa kana mwaka-ini wa 2024 ani muhakwa kwate we ni wagitidia thayo na ni muhakwa kwate we ni waremia gukumia ni nani ndagikare giti giki kyo memerekia nigetha ngoro gigutuikana gikorigia account ciothe 47 hando cia ruma atoria andiki aitu magitinda magituhaririria itokaini cia kana itokaini cia nja wa bururi ona kuria iharo-ini ria kwa Getka wa Mbui wa Njau agukore kwa Muthingi TV mbere ndaya twambe twamukire matemo mamo. Mama mwe wa maria tukuhariririe ni ati kuna familia tayari zaidi ya 400 zimeathirika vibaya na hii mafuriko. Makiria ma family 800 cihutitio ni muiyuro wa mai guku eri magikua Tana River. You can imagine 14 sacks of bangi to our children. Maybe could have gone mad. Mafitha a borithi kuhithukia bangi ya makiria ma mbeca kaunti-ini ya Kisii. Na nitukumenyithia uhoro wegie muthomi uria wacenjirie na gutuika murugi wa cabaci thutha wa kwaga wira. Haya na gitio kinene tikira gukorwo kigucia njungwa yaku ngoro gikumenyithia mau na mangi maingi na kuria mutamburuko uyu witu no ukorwo kiwamukira kuria mwena wa YouTube ario Muthingi TV na ningi mwena wa Facebook no ukorwo gitutigira ndumiriri yaku ario Muthingi TV rurenda-ini rwa Twitter kana niyo X niyo Muthingi TV na riu tukirika kiondo-ini gitu kia mohoro aturike ginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria family itanyiheire 400 anishikoretwo ikihutio ni muiyuro wa mai thutha wa mbura nene guthie na mbere na kura guku bururi-ini mwena kana gicigo bunge kia Mwea nikio ikoretwo hatikaine makiria kuona ati makiria ma family 20 anicio ikoretwo igithamio go ni kuringana na munene wa ruhonge rutune kuria augete ati nyumba nyingi na aikari aingi maguthie na mbere gutangika kuona ati mbura ino ndiramenyeka hari gukorwo gitigira kura. Kurumirira mbura nene rithiete na mbere kuringa icigo ngurani guku bururi-ini aikari kaunti-ini ya Kirinyaga no hathara maratara guku nao maabitha ruhonge rwa mutharaba mutune kaunti-ini ino ya Kirinyaga makiuga ati family 400 nicio cihutitio ni mĩiyũro ya mai. Kuringana na mutongoria ruhonge-ini ruru rwa mutharaba mutune Martin Kagoda ni augite gukinyiria riu family 10 kuma gicagi-ini gia Kanjanga itigitwo citari na wikaro guku nao onjoria makiurwo ni biacara ciao hamwe na indo cia mahuthiro. Tukikuja pande ya Kirinyaga West hii kijiji cha Kiajanga inakuanga na shida sana. So mkiangalia huko nyuma yetu tutaona maji ni mingi sana, familia zingine zimehama na hii mvua ikiendelea ni kumaanisha familia zingine zaidi zitahama. Kagoda ni augete ati gicigo bunge kia Mwea nikio kire makiria ni mĩiyũro ya mai na riu ni manjĩrĩirie mĩtaratara ya guteithĩrĩria muingi mwena uyu na indo cia kwĩrigĩrĩria mĩrimũ hamwe na indo cia mahuthiro. Kirinyaga County kundu kuria kugumirwo muno ni mwena wa Mwea na tariu mothe tuma mwena wa Mwea West, Thiba ward na Wamomo ward. Ando indo ciao ni nguene mai na andu acio ni tukoretwo tukimateithia, ni turamahe indo cia kuhuthira mucii, tukamahe kitchen set, tukamahe mirengeti, tukamahe mathabuni, tukamahe mats, tukamahe mosquito nets na ni tugucoka kuo ringi nigetha tumahe dawa cia guthondeka mai tondu tarĩrĩa riu kwaura uguo mirimo iria yukanagia na mai mena giko ni gukorwo mingi na ni turakira nigetha tumahe dawa icio nigetha matikarware. Mwena-ini wake Jane Wasero uria ni muikari mwena uyu ni augite ati matigitwo matari na wiki na guthamira miena ingi kuona nginyagia mimera yao ni akuirwo ni kiguo kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura. Kini gicagi tukoretwo tukithenio muno ni mai several times. As per now twina challenge nyingi muno tondu mai maya mokire utuku na guti mundu ari haririe mai ma no moke, so twokirire kiroko tugikora twi mai-ini wathia kuma gitanda-ini ugakora wi mai-ini kila kitu kilikuwa displaced guti kindu kiari mupango-ini uria mundu agitigite utuku, so it was a challenge. Aingi twina ciana aingi twari na irio nyumba icio na irio icio ni ciathire na mai. Riu ritana ria munini wa cifu wa sublocation ya Kiajanga ni kuri thirikari gukorwo igitha kihonia kia mĩiyũro ya mbura makiria guku Mwea na kuria orite aikari a gicagi gia thiguku gukorwo magithamira kundu kuria kuri iguru niguo gwithemana na mogwati maya. Hĩndĩ ciothe mbura ngiura ni kuihũra mai
mĩciĩ mĩingĩ nĩ mathamĩte na mbura ĩno yathi na mbere na kuura no megũthama makĩria na no tũrie thirikari ĩngĩteithia andũ na kwĩna rwagĩ rũingĩ net zinaweza saidia na ndawa za maji kukinyĩria thaa ici andũ 10 nĩ mathamu makathi kwetha nyũmba handũ hangĩ na angĩ mbura ĩngiura mũthenya ũmwe no kũthame makĩria andũ kĩbaũ tondũ nĩguo mĩciĩ mĩingĩ nĩ gũkorwo ĩkĩihũrwo nĩ maĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Na tugitigana na icio nake mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Dorcas wa Rigathi augite ati uhuthiri wa dawa cia kulevya niguo cungiriirie mitino mingi gukorwo ikihanika kuona ati andu aingi macihuthira makorwo magithie na kana magakorwo magithie barabara-ini gukorwo magitwarithia ngari. Oho Dorcas nie kana nierumite kinina akauga ati haro yake kana aguthie na mbere na kuhurwana na dawa ici na kuria augite ni agutigirira ati kana ruriri rwa rucio ni rwakorwo rugikurwo kumana na king'oki giki ake uhuthiri wa njohi ngananie na hamwe na dawa cia kulevya. Mitino ya barabara bururi-ini no ithiete na mbere na kuongerereka na gikiro kinene igicungirira ikuo cia makiri ma athii irema na nguraro hamwe na gutiga ciana nyingi iri cia ndigwa. Kuringana na uthuthuria, mitino mingi ya barabara icungagirirwo ni matereba aingi gutwarithia ngari mari areu. We are driving when we are sober. We have had too many accidents and we are losing too many lives. You saw the lives of so many young people from Kenyatta University and what is happening on our roads. Too many accidents. Mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Rigathi augite ati mitino mingi barabara-ini icungirirwo ni uhuthiri moru wa dawa cia kulevya na unyui wa njohi. Riu Dorcas akiuria matereba kwa gukorwo makinyua njohi riria mari barabara-ini niguo kuhonokia mioyo ya athii. Urging road users to be very careful. And I talked about this alcohol and substance abuse. Pastor Dorcas neranire gukorwo muhari-ini wa mbere gutigirira njohi thumu ni yahuka na rucio rwa mbeu njithi ni rwagacirithio. Right now we see very many of them are turning around and they are being transformed. Many of them are in the rehab centers and others we are put them in TVETs, skilling them so that when they come out, they will enter as addicts. They come out as men and ready to go and give a contribution to our nation. Ria wairi muikariri giti wa tene wa Nakada John Mututho augite ati njohi thumu bururi-ini ikoretwo iri igutha rinene hari uthii wa na mbere bururi-ini. Riu agiikia ritana kuri mutongoria wa bururi William Ruto ria gwetha kihona kia na ihenya niguo gutigirira njohi thumu ni yahuka kaimana. Admit it, this is war and I'm calling on President Ruto to come and not only declare alcohol a national disaster, but also set mechanism for martial action. Igana na Mututho, mitino mingi ya barabara icungagirirwo ni matereba gutwarithia ngari mari areu. Goko akiuga ati njohi thumu ingikorwo ikihukio kaimana mioyo ya makiri ma athii no ikorwo igithaitirwo. Percent of all people in the morgue have something to do with alcohol. All those accidents at Salga have something to do with the drugs, alcohol and prostitutes. This is a fact. So we are at war with ourselves. Ngiribotera Mũthingi TV, Geto Wambui wa Mugo. Na tugithie na mbere na oriri bataraitha ya maigirira ithiete na mbere na kwagagia arimi bururi wothe. Riu aikana atongoria kuma kaunti-ini ya Murang'a ni maikitie ritana na makiria kuri thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo ikioera minister wa urimi guko bururi-ini Mithika Linturi ikinya rikana makinya mahio make watho kuona ati ministry yake ni gondereire wira-ini wa gukorwo magitungata muingi na makiria aria maikorwo magithura thirikari ino ya Kenya Kwanza. Matongoretio ni senator wa kaunti ya Murang'a John Nyoto ni maugite ati matigwitikira kuona arimi makiagagio na makiria ni thirikari ire makorirwo magithura. Riri bataraitha ya Google ithiete na mbere kuongerereka guku bururi-ini. Arimi hamwe na atongoria kaunti-ini ya Murang'a no mathiete na mbere gutitia bataraitha ino.
Makiaria na muingi gicigo-ini bunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, atongoria aya matongoretio ni seneta wa kaunti ino Joe Nyotu ni maikitie ritana kuri thirikari ya William Ruto gukorwo ikioera minista wa urimi Mithika Linturi ikinyarihio ria kiwatho kuona ndaigiririkire wira-ini wake, undu uria unyititwo mbaru ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ino ya Murang'a Betty Maina. Wale ambao wametengeneza na kuuza mbolea ghushi ni lazima wachukuliwe hatua, kwa sababu hawa ni watu ambao wanataka kutenganisha rais wetu na wale waliomchagua ambao ni hustlers ama wananchi ambao wanafanya biashara dogo dogo. Na ikiwa waziri wetu wa kilimo Mithika Linturi atapatikana kwamba alitepetea kazini, basi ni hatua inayofaa kuchukuliwa kwa wale wanaotepetea kazini, ichukuliwe mara moja, na ili tuweze kwamba kupata wale kulima wetu wanapata mbolea inayofaa. Kama waziri wa kilimo Mithika Linturi hafanyi kazi yake mzuri, muondoe, uende Meru, utafute Meru mwingine, utilete, endelee na kazi. Sisi hatuwezi kuja kudanganya wakulima hapa mashinani. Fertilizer ilitoka Nairobi, imefika hapa mashinani, imeletwa na gari ya serikali, huo ukoro umefanywa na watu wa hiyo wizara. Sisi tunataka kusema tumuogopi waziri hata kidogo. Sisi tunataka kuambia rais, hata Biblia imesema you prune unproductive branches. It is about time he prune unproductive branches in his ministry. Mwenene wake mubunge wa guku Maragwa Mary Waithera ni orite ministry ya urimi gukorwo ikimenya kihumo gia fertilizer ino, oro hamwe na guthikiriria mateta ma arimi, akiuga ati kuri na andu marenda kuhaka ndoro thirikari ya William Ruto. Mambo ni mawili, mkulima arudishiwe pesa yake au mkulima apewe fertilizer ile mzuri, arudishe hiyo baya. Na wanatakiwa wafikirie ya hili. Wameweka serikali ya William Samoei Ruto matope, na tuko na kazi mingi ya kusafisha jina ya serikali tukiongozwa na William Samoei Ruto na Ligiti. Kirifotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Na tugitigana na icio nayo kambuni ya wendia wa kana ya mbegu cia kuhanda guku bururi-ini ni mateaneirie riboti iria ikoretwo ikinyagio ati ni kuri na unyihu wa mbegu o riri, amwe na rugongo rwa bururi mathiete na mbere na kwihariria gukorwo makihanda gukuringana na mutongoria wa ruhonge ruru mundu gwitwo Purity Ngirici ni augite ati a Kenya ni magirire gwithema na kuria marakorwo makienderio mbegu kana mbegu njeru, na makorwo magitikia ati ni mugogore kana gutire na unyihu wa mbegu ona hanini. It is noted too that the government crackdown on fake seed, fake merchant seed and public awareness that has been created on the same has seen many farmers throng Kenya seed outlets as they trust the quality of our seed. We wish to ensure our farmers that we shall sustain our quality, the quality of our products, and ensure that it reaches our farmers at affordable prices. Our recommended retail prices for 25 kilograms it's 52.50, 10 kilograms is 2100, and for 2 kilograms is 420. Watu wanapenda kueneza uvumi. Na ile ukweli iko ni kwamba kama leo mmejionea katika hapa duka zetu za hapa Kitale kwamba watu wamepanga line na wanaendelea kununua, but for now tunaendelea kuuzia wakulima na hiyo uvumi mingi inatokana na wale watu ambao wanatengeneza mpaka mbegu gushi huko nje. Najua kumepaka karibu wiki mbili hivi ndio season iishe. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya hiyo kazi. Vile madam amesema chairman wetu ni kwamba kuna challenge kwa wakulima wetu, kwa suppliers wachache sana ambao wanauza fake seed, na ndio wakulima wameanza kukuja sana kwa masoko hapa kwa branches zetu katika kampuni ya Kenya Seed Company, na tunaona kwamba watu wengi wameenda sana kwa mambo ya ukulima, na ndio sababu demand ya seed imekuwa kubwa sana kuliko supply yenyewe.
Na tukithie na mbere turuge nginya kuria kaunti-ini ya Githii kuria maabitha a borithi ni mahithukitie makiria ma ngunia 14 cia mithogoto ya bangi na kuria cikuhithitwo mugunda-ini umwe cia makiri ma mbeca ni ndeto ikiritwo mukonde ni OCPD wa gicigo gia Kitutu ya gatagati Kazungu Charo uria ugite ati ngari ino ikumite mwena wa Migori yerekeire mwena wa Kisii akiongerera ati bangi ino igukorwo kana igukoragwo igitwarwo mucii wa Githumo. Unapiga mimi unapiga milango. Shilingi wakati. Ana mada limbiya. Today, very early in the morning, our officers, while on our routine patrols along Kisii Keroka Road, came across a motor vehicle which was being driven very suspiciously. The officers gave chase. And upon realizing that officers were on hot pursuit, it diverted on a feeder road and eventually the driver lost control and landed into a ditch. Upon the arrival of the officers, it was established the vehicle, which is behind me here, a Toyota Hiace KCN 509Q, had 14 sacks, as you can see, stashed with brooms suspected to be cannabis sativa or bangi, which is also suspected to be destined either to Nairobi, Nakuru or Kericho. The driver of the vehicle managed to escape, but officers are on hot pursuit looking for him. He can run, but he cannot hide. We shall catch up with him, put him in custody, and process him very professionally and very soon. What I can tell the public, let us appreciate the good job of the officers. That's the first thing. The officers acted very, very professionally, and we appreciate them. At those wee hours of the night, and being vigil is not easy, but here we are. We have made a case, a very good case, and I believe we have saved so many souls. You can imagine 14 sacks of bangi to our children. Na tugithie na mbere kurumirira mugomo wa madagitari uri uthiete na mbere gutafanio guku bururi-ini riu kaunti ya Kilifi gutongorio ni governor wao Gideon Mung'aro nimani aikitie ritana kana ni aikiirie mukana madagitari aria magomete kaunti-ini yake kuria augite ati gicunje kia 5% akia madagitari nio mathiete na mbere na kurega gucokereria wira na kuria augite ati wena kana kaunti yake na madagitari ni makorirwo magikiranira ngirimiti ya gucokereria wawera. Mung'aro ni ugite ati ndagwetekera kuona kaunti yake andu maikorwo makinyaririka ni undu wa wagi wa motungata ma ugima wa mwiri. Madaktari wako kazini, asilimia 95 ya madaktari wa Kilifi wako kazini. Ile asilimia 5 ambao hawajafika kazini tayari nimeagiza wapewe barua kwamba mwezi huu hawatapata mshahara. Kwa hivyo kila siku uji kazini utalipwa mshahara. Na ikizidi pia tunaweza kusema waende nyumbani. Kwa sasa tumesema wale wote hawajakuja kazini toka mgomo wanze watasimamishwa kazi, kwa sababu mimi kama gavana wa Kilifi nilikuwa na ushauri na madaktari wa Kilifi kwa zaidi ya mwaka mmoja kuhusu hiyo CBA yao, na nikahakikisha kwamba kabla mgomo anze, miezi mitatu kabla mgomo anze, madaktari waliokuwa hawajavuka daraja tuliwapandisha daraja zaidi. Wale walikuwa mshahara unataka kuongezwa waliongezwa. Wale walikuwa na arrears walilipwa. Mpaka wengine walilipwa zaidi, wanastahili warudishe kwa akaunti. Kwa hivyo sioni sababu yote ya daktari wa Kilifi awe katika mgomo. Kwa sababu hiyo sasa ni kwamba wanatuvunja moyo. Kwa sababu kama wanasema wao wako in solidarity na wale union yao, hata mimi kama gavana naweza kuwa solidarity na wale makaunti ambao halipi mshahara. Kuna magavana wengine walipi mshahara hata miezi 4. Naweza kuwa na solidarity na hao, hata mimi nianze kuweka mishahara miezi 4 5.
lakini hiyo sitafanya. Ile nataka kuwauliza madaktari wetu wa Kilifi waendelee kutumikia watu wa Kilifi kazi. Kuna haja asi tukulipe mshahara alafu tuambie kwa sababu hati kuna mkubwa wako kule ambaye anakataa kufanya kazi na wewe lazima pia ukatae. Na unajua kwamba mambo yako yote tumetimiza. Hiyo si haki. Shukuru sana washikadai wetu Mata Hospital, Kenya Airports Authority na Jambo Jet kwa ushirikiano walionao. Wamekuja kufanya ukaguzi wa wagonjwa na pia kufanya upasuaji. Kufikia saa hii kutoka asubuhi ameona zaidi ya wagonjwa 300 kwa hii kituo. We are happy to be in Kilifi because Kilifi deserves the best. I was very impressed listening to the governor. He has put health as a priority and therefore choosing to come to Kilifi is reinforcing his efforts. Endelea kushirikiana na washikadau mbalimbali kuendelea na hii mipango yetu, maana maneno ya afya ni nguzo moja. Haya na riboti iyo ni iragikorwo gituhekanyaga ituka mbere ga ukorwo tugeikiria andu akorwo githikura ikua na ati ni turacokereria na mange maingi gukwari kwa Muthingi TV. Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingĩ gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa ciringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Kiria urabatara no kuriha gicunjĩ kia 30% hari eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na barabara njega. Ni undu wa uhoro makiria tucerere mwena wa Royal Gitwamba Plaza second floor kana uhurire thimu namba nio 0794880000. Namba ya thimu ni 077888 pata title uitwe bosi. Wigwatere set 102W GPS tracker omothe kuma Scepter Empire na ukenerere tracking ya kuria gari yaku ndithikana itigarire mahinda-ini mothe kumenya kuria igereire gwa kahinda ka mieri 6 kuhoria engine yaku uri handu-ini hothe kugerera application yao hamwe na kumenyereria gari yaku yakio kana yahorio na marihi ma ciringi 4,500 tu ukareherwo setting ngima. GPS tracker ino ni iraingira gari mithemba-ini yothe matinga undu umwe na nduthi iria ingikorwo ikihũthĩra petrol ona kana thitima na no umihũthĩre kugerera rurenda kana application iria ũngĩgwatĩra thimũ-inĩ yaku ya Android kana iOS. Kimetie kugerera rurenda-inĩ rwao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana umahũrĩre thimũ kugerera namba ciao nĩcio 0706867677 na umiamũkire hatarĩ marĩhi kugerera G4S ucoke uheo mũtaaramu ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe agwĩkĩrĩre na marĩhi ma ciringi 1,000. Scepter Empire, the most reliable vehicle tracking company in Kenya. Na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na guikarania na ithui gukwari kwa Muthingi TV ari mohoro ma hwaini na tugicokereria kiondo-ini gitu
tukiri na riboti ya mwanya igie kimwana gikoretwo gikirutaniria kuria kana arutaga wira wa kuruga cabaci mukira-ini wa bara ona thengia wake gukorwo athomeire kothi ya ofundi wa thitima. Njamba inona iria inonagio ta mwireri wa ngano kana mwireri ngano master iratutariria uria thabari yake kuma cukuru na nginyagia kana nginyagia guthie kuria barabara-ini kuruga cabaci. Mumagari eragwo no wanjwa igiri kibanda-ini giki mihango ni tagaturu hindi ya mahanda kuria Kevin erutaneirie gutigirira ati customer ciake cia Kenya ni gukora iri thagathage. Jitagwo Kelvin Mwangi wa Mobi, but ritwa ria wira ni menyekanite ta Mwireri Nganos Master, turugagira cabaci ha kihunguro haha Ruiru. Kevin uria na ritwa ringi oekaine ta Mwireri Ngano Master aratutariria thengia wake gukorwo akiruta wira uyu kwa ihinda wa urugi wa cabaci mukira-ini wa bara. Ino tiyo kothi akorirwo agithoma kuona we ni fundi wa thitima hamwe na mitambo. Ndarerwo ngiuma hau ngithie ngika kothi ya electrical wireman. Ndeka electrical wireman niguo ndambirie gwetha tuwira twa thitima. Ngiura thitima hindi iria President Uhuru aheanite thitima iria cietagwo Rasmar project. Ngiandikwo ni kambuni itagwo Z kuria kundu gwetagwo Keno na ya mundu gwetwo Kabiro. Niwe wanjandikite hindi iria maheanaga gwekera thitima cia free of charge ni the former President Uhuru Kenyatta. No hihi niki kimucungiriire gwa gutianiria wira uyu wa thitima na kuingirira wira wa urugi wa cabaci mukira-ini wa bara. Bakurugama hindi niguo gwacokire kambuni ikihingura ringi. Yahingura niguo twacokire thiini wa kambuni gicoka ngiona wira turaruta wira wa kuhinga kurugamio ri tubesa turia ndecevire ndagurire gatuthi. No na kuri uguo thengia wa gukorwo uyu niguo wira umurithagia hamwe na family yake, Kevin ni atutaririe mamwe wa mathina maria akoretwo gitungana namo ari mihango-ini yake ya mithere. Wona ndambirie na gaburi kari ho ka ngirini kaburi tiga tenti ta gaka kaburi niko gaciarite tenti ino tondu itangiakiririe actually kuuraga ngetha ndiga kohane higa kona na kona nigetha ndikarus customer uria wa hwaini na wa muthenya koguo reke njuge ngiambiriria ndambiririe na thina muingi muno tondu hari irima harahaga mai hari irima inene muno harahaga mai muno so kafaida karia ndonaga ngetha na kenga merathi munjethere mahiga na maramu muke twambe tuite. Na kuona ni wira ukoragwo uri na ucindani munene, we ni aratutariria mamwe wa maundu maria akoretwo agikinyaniria gutigirira ati cabaci ciake ni ciaguciriria customer makiria. For example, pani ino itu tuko tumiturite irima ati cabaci yo yakinyia 70%. Cabaci yo ni ukurugira cabaci standard no yacokia mwaki thi na 40 degrees kana igicokia gicunji kia 40 hari 100 cabaci yo definitely ni kuma no ikinyite 65 and above cabaci yo no ithingi na 4 days 5 days itari yo mona hanini. Na kuona mbeu njithi aingi thutha wa gukorwo makirikia mathomo ma kothi cia iguru, aingi ni makoragwo makiurwo ni mwihoko na kwihingirania na mitugo miogomu thutha wa gukorwo makiaga gukinyaniria ta uria meririirie wa kuona mawira ma kothi ciao. Haha Kevin akimahe motaro maya. My young friends kana andu arika riakwa tondu twi youth mundu agacagure wira gutire kindu kana gutire undu no mutangi gutongia na kaundu kau wiriragiria gwika tiga kuga ni ugeka gekio muthi no korwo ni kugego gwakira nyumba iria wiriragiria no korwo ni kugego kuhe ngari iria wiriragiria no undu ucio wike kuma ngoro thiini hakwa tani ngiruga cabaci undu ucio ndiwikaga from the abundance of my heart. Handu-ini ha Muthingi TV riakwa ni Mwangi wa Murugi. Ha cabaci ri tukiita Nganos Master, we are the best in chapati. Haya kwiragwo wira ni wira no cio wa cabaci no wira ana mundu gwitwo Chapo Master tugatanya ati muturire wake ni gukorwo ukigacira na tugithie na mbere agicukiro kia meri kia Lamu ni kiamukirite kirini ithatu cia kuya container niguo kugacirithia motungata gicukiro-ini giki kia meri kirini ici cia kuya container ici ni cia muigana wa ciringi bilioni 4 na iria gukorwo igiteithiriria gukorwo igikwamura jamu na makiria guoka ni gicukiro-ini giki kia meri kuria munene wa kana munene wa gicukiro giki augite ati na gukorwo kana ni gikora na kirini ici ithatu ni gukorwo kimateithiriria hari uruti wa wira. Another significant milestone in the journey of the Port of Lamu with the arrival of the 3 state-of-the-art
super post-Panamax ship-to-shore cranes, country cranes. These cutting-edge cranes, equipped with advanced technology and capabilities, will revolutionize our operations and position the port as a global maritime hub. The procurement of these cranes cost the authority $31.4 million. This underscores our commitment in managing our premier ports, including the Port of Mombasa and the Port of Lamu. These ports serve as a vital gateway for regional and international trade, connecting our nation to the global economy. The commitment of Ethiopia to use the Port of Lamu, they've shown a lot of commitment. I think a month ago, officials from Ethiopia visited the Port of Lamu, and they also conducted a corridor survey from Lamu all the way to Moyale. And I also personally conducted a road survey with my chairman also, from here all the way to Moyale. And I can say that the corridor is okay. We are telling also the business community is to brace themselves to use this Port of Lamu. And as we stand here today also, we've received a lot of inquiries from shipping lines who are major clients in terms on the wish to operationalize this Port of Lamu, dedicating it as a major transshipment hub. And with this equipment here, it will be able to assist the shipping lines with the challenges that we have in the Red Sea. Any cargo coming from Asia now, we can do transshipment in the Port of Lamu, and it shortens the distance. In positioning itself where we are able to handle all those ships now, and we are able to handle those big ships. Instead of vessels going all the way to the Gulf to do transshipment there, we are saying Mombasa Lamu Port is ready to receive and to handle all those post-Panamax vessels, and we have the equipment that are able to handle all that cargo. Anare utu igira ginya kuria mwena wa Narok kuria family imwe kuma mwena wa Narama kana Narama Toshoreki county ino ya Narok nimahoete uteithio wa gwetha mwiri wa mwendwa wao na uria wekwirwo gukururio ni kiguo kia muiyoro wa mairo-ini rwa Wasingiro kuringana na kana kuringana na family ino maugite mageretie kana ni mageretie gukorwo makimwetha no inde matire marai kana matire marakorwo makimuona. Mpendwa wetu alibebwa na maji tarehe 8 mwezi wa 4 2024. Hiyo ni siku 5 iliyopita, na hatujayaona mkono ya serikali mpaka hapa. Naweza sema ya kwamba ni huzuni sana na hatujafurahia kabisa. Maji ilikuwa tu kiasi, walikuwa wawili wakafuka, na wakati maji iliweza nguvu, yule mwingine akapata nafasi ya kutoka nje ya maji. Huyu alishika miti ambayo uliona wewe mwenyewe kwa nusu saa, mpaka maji ikawa imesidi nguvu. Sasa ndio hiyo imeenda. Kama mali ambaye imekuja kushukua huyo ndugu yangu, ni mali ambaye ingerekebishwa na shilingi 10, sababu when the government is there, serikali iko pale kwa kufanya services yoyote. Mzee alikuwa amevalia shuka, alikuwa amefunga, akona shuka 3. Kuna shuka ya blue, iwapo kama utakuwa umemuona shuka ya ambaye inakaa bluish in color, kama utakuwa umeona tafadhali, na kama uko na ripoti ya mtu ambaye umeona amebebwa na maji, mtusaidie. Kama watu wa Narama Toshoreki, pigeni ripoti ndio tupate kujua. Changamoto kubwa ambayo tunapitia katika Narok County ni vifaa vya kupiga maji, ambapo tunaingia bila vifaa, which baridi pia inatulemea sana na tunatumia muda kidogo kufanya search. Naomba kwa sababu ya wakazi wote tuchukue tahadhari, tuangalie mito yanapofurika. Tafadhali ukiona mto imefurika, hata kama itabidi uombe makazi ya kulala pale ama urudi, ndio upate kufuka wakati maji yamekosa kufurika. Na tungeomba serikali yetu ipate kutusikiza, manake ukijaribu kuona hii daraja watu wa maeneo watu hapa ya Narama Toshoreki wanasunguka almost 60 kilometers wakisunguka kwenda Narok. Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Ken Aramat, tunataka usaidizi yenu.
Haya, na riu na gitio kinene njitikiria ngoro ngigutwara nginya kuria iharo-ini na kuo ngumenyithie uria ciana cia atumia cia gitinda ikigarikana tukiambiriria kirabu kihambataga mbitika cia Kenya Premier League Kariobangi Sharks makorirwo makiuma drone imwe kaembe ya kibugo kana ya bao imwe kwa imwe na kirabu gia Kakamega Homeboys mbitika iria korirwo igithakirwo kiharo-ini kia Mumia Sports Complex. Nyabara wa mundu wa kana nyabara wa kirabu gia Kakamega Homeboys mundu gwitwo Patrick Odhiambo niganire na point imwe na kuria augite ati ni magakana ni akugora kana ni makugeria gukorwo makihotana betike wengi. Pata point moja, tumetoka sawia bao moja kwa moja. Ugenini sio mbaya. Ukiangalia pia mchezo mwenyewe si haukuwa mchezo ambao ulikuwa rahisi. Na understand Homeboys walikuwa wamekuja wakacheza na Gor Mahia wakapata pointi. Wana uzoefu saizi ya soka kwa ligi pia. So kwangu nafikiria ile hiyo point moja itajazilia mahali. Siwezi sema ati niko na wachezaji ambao nimeweka physicality kama kipaumbele. Labda mimi nategemea haswa zaidi ndasema labda intelligence na fluidity yao katikati, ama nikisema labda nategemea haswa zaidi wanafikiria kabla wagongo, wanafikiria labda kabla jambo lifanyike. So siwezi sema mambo ya physicality. Kwangu mimi ni kudhihirisha mchezo wangu ambao mimi nimeuzoea hadi tamati. Sasa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo point moja. Nadhani point moja ni muhimu pia katika timu. Tumecheza na timu ina upinzani mkubwa sana na game imekuwa very open. So katika open moja tunashukuru, lakini naweza kuwa na pingamizi kidogo, maana tupata nafasi nyingi lakini hatukuzitumia vizuri. Na imekuwa ndio yani ndio tatizo letu. Muda mwingi tunapata lot of chances na tutumi. Kama leo naona tumefunga na set piece open game, tumepata situation mingi lakini hatutumii. Tupo vizuri, next game tunacheza na Shabana, tunacheza nao kwao kule. Tutajipanga vizuri katika hiyo mechi, at least toke na point 3. Na tugithie na mbere na cio mbiteka iria ikoretwo ikirugamirwo ni kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom ari cio mbiteka cia Chapa Dimba ni ikorirwo ikiingira ikereka-ini ria finals na kuria team kana team igire ni cigukorwo ikihambatana mbiteka-ini ici. Mbiteka ici irakorwo igithakirwo kiharo-ini kia Moi Stadium na Kenyatta guku ari kaunti-ini ya Kisumu. Yes. Game leo was a bit tough because the opponent were tactically good, so imekuwa ngumu na sisi, but we have come tuliwashinda kwa hiyo because we have come the victory. Good, that is I say thank you to my fans because wametusaidia sana. That 12 man wametusaidia because tukafika hapa, wanatupusha yote because ni vijana wa mtaa, wale pia ni wa mtaa, wanataka ushindi. Vijana pia wana cooperate, wanapatia ushindi. Nawashukuru sana kwa mafans. Kesho ni a must to win. Juu hapa ni home, lazima tutubakie hao. Hakuna kitu kingine naweza sema. Like hiyo Pascalanga juu tactically wako poa, physical wako poa, ball handling yao pia iko poa. But sasa kukeep ball sana inawalemea kidogo, wanacheza power play. Hiyo ndio kitu tulinotice kwao. Hiyo ndio tunaenda kurekebisha. Imekuwa fiti. Imekuwa wao boys walicheza venye tulikuwa tumepanga wacheze. Nashukuru Mungu, unajua Ebalo amekuwa na mashabiki. Ile stand yote huko nyuma imekuwa Ebwale. Mimi nimekuwa na watu 6 wako pale chini. Lakini niliambia vijana tunategemea Ebwale wakuwe na mashabiki wengi kwa sababu Vihiga na hapa ni karibu. Na Eldoret na hapa ni mbali. Lakini sisi tunadrivewa na vitu 3: passion, perseverance na purpose. So game ya kesho venye tuta approach, pia tuna approach ka winners. Si rahisi kufika nationals, kila team wako best. Pia si pia we are one of the best teams. Sasa tutajituma kesho. Hii title ni yetu, 1 million ni yetu, lazima turudishe trophy nyumbani. Na tugitigana na icio ciĩgie Chapa Dimba na rĩu mũhanyũki wega tũkuma gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Hellen Obiri akĩrĩra matanya ma gũkorwo akĩhotana mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia kũrĩa mwena wa Boston mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Obiri nĩ akoretwo agĩcagũrwo oroho gũkorwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma Paris marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhanĩka mweri kana magĩrĩirwo kũhanĩka mwaka-inĩ ũyũ.
na tukendithiria timu ya Kenya iria gaikorwo ikirugamirira kana iria gakorwo ikirirukia federa ya Kenya bekana betikaini cia kuria mwena wa Paris. Uhotani wothe uririkani ati ni atano o mwena wa arume magakorwo magitongorio ni muhanyuki Eliud Kipchoge na Hellen Obiri na gukorwo kigeria kumatha uhotani wake wa keri guoka ni betikaini ici cia mahenya magutua ngongo. Na riboti iyo ni iragikorwo igitwikirira gaturumo mohoro hwaini wa omothe gatho cia mwanya niwe waikorwo giikarania na ithwe guku kwa Muthingi TV kuma riria gukire nginyagia riu tukwiraga tutingiriho utariho na tutioyaga ndugu yaku na kana tutikoragwo tukimihuthia akuona ati we ni ukoragwo utunyitiriire na we niwe stakeholder witu uria munene nikio na ithwe tukoragwo tukirutaniria gukorwo tugikenia atondu we niwe gitonga gitu. Haya nginyagia riu ni tucemania haha kiumia agiukite gatho cia mwanya kuri aria othe twagitinda tukirutithania nao wira mundu gwetwo Magi no makindo gwetwo muhuri wa mbica mundu gwetwo Jerry wa Mwangi na kinoma director mundu gwetwo Max no makindo gwetwo graphics mundu gwetwo Murugi Job no kiuma producer witu kana no wagitigirira ati waikorwo ukiamukira mohoro mau na njira eithiranite mundu gwetwo Bill Hakaruthi na mundu gwetwo John ni maitinda kuria mwena wa social media aria wona wa Facebook YouTube ko guothe ni matigirira ati ni we ni waikorwo ugitwamukira nako kaire tu gwetwo wa Theka no makira mwena wa TX ni wagitigirira ati TV ni yaku we ni waikorwo ugitwamukira ni na nie ngetika wa boy wa Njau aginyagia kiumia giukite ngwira Ngai wa muyo akwende akuige na akurathime na tuloririkanite ati we wa bata Raria Mwaki.